Lo unxibe esi skipa simzuba apha, igama lakhe nguGhost Mahlalutye. Yimvumi yalapha kuManzana ephume izandla kwindawo yaseNgcobo ebathenjini kweliphondo leMpuma Kapa. Ebehamba nomdidiyeli wakhe wengoma utasomeleze uSoms. Lo mfana yena uthwele izandla kuthiwa nguSanele utaseyida. Ngabafana bancedisa uGhost Mahlalutye kumculo wakhe. Uyacula lo mfana akazenzisi, uqale ukucula ngoku befunda apha kwisikolo saseManzana, ecula naso kwisaske, esiya nakwii-nationals. Lo mfana ayonto intsha leyo. Uyiculile i-first tena, ecula amasolo, ecula kwii-boys choir kwalapha kwesi sikolo sakuManzana. Abantu baseNgcobo bayamazi ukuba ngubani uGhost Mahlalutye. uGhost Mahlalutye ukholelwa kwinto yokuba izakhono zemvumi zalapha kweliphondo leMpuma Kapa zingaphuhliswa ukuba urhulumente weli phondo angafaka isandla kwiimvumi ezinomdla ukucula lo mculo wamapiano, umculo wokholo kwakunye nomculo we-afropop, njengoko iimvumi ezininzi zeli phondo leMpuma Kapa zikule khathegori. Uthi ngoku lo mfana into edingekayo okanye eshotayo kuye kukuya kwinkqubo kamabonakude eyaziwa lihlabathi liphela, u-AEE. Ufuna khona ukudibana nomdidiyeli wengoma owaziwa kakhulu, u-AEE. Ndithe ndisombona lo mfana ndathi mhlawumbi angalandela ekhondweni leNdlovu Youth Choir, naye seyisuka kuloo nkqubo leyo. iNdlovu Youth Choir siyazi nje kwelizwe loMzantsi Afrika kungenxa yokuba yasimela kakhulu kwelaa lizwe. Lo mfana uthi ukholelwa kwinto yokuba le ngoma iza kumohlula unyaka. Uza kuyisa kwisitishi saseKhozi FM njengoko esi sitishi sitshatshele kwiingoma ezahlula unyaka. Sithe sisokuyimamela le ngoma khange sikwazi ukuvala umlomo. Ilizwi lalo mfana yiyo loo nto le ntwana useyida ikhala. Kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841, Ndandendile, Kwagezindoda, ndikuManzana ebathenjini eNgcobo kweliphondo leMpuma Kapa. Ndizoku-andastenda le mvumi intsha imise ngxi isixeko sasebathenjini.